Me tub Pov, hnub no peb thaij duab tuaj koj saib na, tso koj mus kawm, tsis txhob xav ntau yam, muaj lub siab rau, yuav los saib xyuas tej me hlob me yau. Tab sis thaij duab ntawm no yog thaij ntawm yawg Tsav lub tsev na, thaij ntawm yawg qhov rooj no tuaj rau koj saib mog. Kuv yog koj yawg, hais li no pub koj mloog xwb. Yus haj xam yus tus kheej, tsis tas ntawd ntawm yus nim no haj xam yus lo lus kom zoo, yuav los qhuab qhia rau tej niam tej txiv, tej hlob tej yau sawv daws na. Es kuv lus hais npaum li no rau koj xwb os mog. Koj hais seb koj hais tau los kuv hais tsis tau thiab na. Hais los koj muag. Tub Pov, kuv yog koj yawg Tsav. Hnub no zoo hnub koj tus xib hwb tuaj xyuas peb thiab tuaj thauj cov rooj, koj txiv muab tau ib hwm rooj rau. Nws tuaj thauj peb qhov rooj os. Nej cov me nyuam mus deb deb niam deb txiv los ua siab loj na. Peb cov nyob tom qab peb ho sib saib sib xyuas, txawm li cas los cov laus ob peb tug peb sawv daws sib pab sib saib sib xyuas, ua siab loj. Muaj mob qab diam hau los peb sib saib os. Ntawm koj tus kheej rau siab na, mloog lus. Tag nrho peb coob kwv tij, tsis muaj ib tug tau mus, koj ib tug koj thiaj tau mus rau teb chaws nraum nraud mas yuav tsum rau siab kawm los tau los pw sawv daws na. Ua siab ntev, rau siab kawm os thiaj li tau nrog luag tau zoo. Koj tsis rau siab kawm ces ib ntsis koj txhob mus ua dog ua dig na. Kom tau nrog luag hnub no mus kawm rau siab kawm kom tau nyob zoo, thiaj li tsis tau uas tiv tshav tiv nag na. Koj mus deb lawm, ua ib siab hlo na, ob siab hlo, tag hlo, kawm tsawg xyoo los kawm os, tsis txhob maj na. Tsuav yog lawv pub mus kawm xwb, tab cov yau los peb twb tseem xav kom tuaj mus kawg, kawg qhov tias lawv rub tsis tau, mas xib hwb kuj yog pab peb kawg, pab tej niam tej txiv, pab kwv pab tij kawg koj thiaj tau mus. Mas ua siab ntev na, kawm tsawg xyoo kuj kawm na. Ntawm no dab laug Pov, kuv yog koj yij Xaiv Kawm. Hnub no zoo hnub koj tus xib hwb Kaus Lim yuav los thauj cov rooj ntawm koj txiv ib khub rooj ntawd los mus rau teb chaws tom koj nyob na, ces tas huv ib co dab laug no ces koj yog tus thoob tsib tos nrog me ntsis tes lam los mus los tej tseem ua poob nyiaj poob txiaj li cas los koj tsis, tej laus twb them neeg them nqi tag lawm, tam sim no koj yog tus tau mus kawm txawv teb chaws, teb chaws Kaus Lim ces koj mob siab kawm na. Tom ntej no mus seb lub teb lub chaw zoo li cas, yog koj kawm tiav ces tej zaum koj ua dab laug koj yog tus tau zoo, rau siab kawm, mob siab kawm, kawm tsawg xyoo los rau siab kawm kom tom ntej no mus tej zaum koj yuav tau zoo dua cov muam khub tib si sawv daws na. Ces koj, kuv lus ces tham no koj dab laug xwb, txawm li cas los ua siab ntev. Peb cov yawm yij txom nyem kuj pab tsis tau rau koj, tab sis tom ntej no mus peb muaj los peb mam ho txhawb koj rov tom qab, koj yuav saib xyuas peb cov yawm yij tib si sawv daws na. Es rau siab kawm na dab laug na. Li no xwb los kuv lus na. Kuv nyi pem phau lawm, phau thab. Tub Pov na, yog koj txiv Vam Lauj os. Yam no peb saib koj ib leeg xwb na, yam no koj ho yog tau mus kawm, kuv cov yau coob coob thiab, kuv ntaus nqi ntshe tsis laib, kuv koj xwb. Koj rau siab kawm na, kom es ho nrog luag txawj ntse, tag peb pab no ces sawv daws ntsia ntsoov koj xwb, mas txhob ua dog dig. Yus ceev faj ntawm yus tus kheej thiab, tej nyiaj txiag los siv thiab cia thiab, txhob ua dog dig na, rau rau siab. Kawm tav no los kuv cav tsis tau hais ib los rau koj li, kom koj rau siab li, ces koj kuj nyob koj ib qho puag tom ko lawm. Peb kuj nco koj kawg, koj kuj tham xov tooj rau lawv thiab no, Kuv koj tsis tau tham los xyov koj xam muaj kuv tsis xam ub. Tsis paub na, mas tham li no rau koj xwb os tub os, nws zaum wb sib ntsib ho tham dua.